Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Siangtho ni nga ni, Good Friday ni hi in ah, tuni pen pawlpi ngeina sungah kikhopnate ah hunpi khen thumin kikhen hi. A masa pen in ah singlamteh lam zuihna hi in ah, hih pen a tamzaw in ah zingsang lam in ah zong kinei thei hi. A nihna ah singlamteh zahtak piakna hi in ah, a thumna ah pen siangtho pumpi sanna, siangtho pumpi hawmna hi. Hih biakpiakna hunte sungah i et ciangin tuni pen Topa Jesu i sihna a thuak ni hi in ah, Missa biakpiakna kibawl lo hi. Singlamteh lam zuihna pen zingsang lamin kibawl ahih manin, nitak lamah hih khen nih pen hun khat sungin ah kigawm thei in ah, a masa pen in ah ahih leh singlamteh zahtak piakna bawl nadingin ah hun kipanin, tua sungah hun i kipat ciangin Pasian tau mai-ah siarawpa ahih kei leh siampipa hong lut ciangin ah Pasian tau mai-ah hong boksuk in ah hong lumsuk hi. Tua in ah bang a deihna hiam cih leh, eite i bawlsa i mawhna hangin ah maizumna le kisikkikna limlahna ahi hi. Dahna limlahna. I mawhnate hangin maizumin dah mahmah in Pasian mai-ah kisikkik in ah tua thumna hong lahna in ah, amah in ah a khuk, a bawhsa in ah Pasian tau mai-ah hong om ahi hi. Tua khit ciangin ah eite in ah Pasian kammal ngaihnate i nei hi. Pasian kammal ngaihnate i neih khit tak ciangin ah hih thungetnate a ban a ban in ah kizomto in ah, mipi a ding thungetsakna ahi zongin, gam tuamtuam a ding cih bangin ah zong thungetsakna tampi kinei a, tuni-a i sim Lai Siangtho in ah Topa Jesu i gimthuaknate nakpi takin ah hong theisak hi. Singlamteh lamzuihna ah ama gimthuaknate kicing takin i theih khit banah, tuni-a i sim Lai Siangthote in zong Judah uliante in bangci bangin amah that nuam a, bangci bangin bawlsia hiam cihte pen tampi in ah i thei hi. Tua in ah Topa Jesu in ah gimna hong thuaknate nakpi takin i theihnate panin ah amah in bangzahta in ah hong it hiam cih zong i thei thei hi. Amah i a liamma nam ngate, danyaraw nga chia ci-in ah tuate sungah aman i mawhnate hong selcipsak in ah, sihna a thuakna hang tawh eite pen tawntung nuntakna hong pia hi. Tua ahih manin Topa Jesu i sihna a thuakna, a sihna in bang theisak hiam cih leh, amah pen Pasian taktak le mihing taktak ahihnate hong theisak a, hih bangin ah Calvary mual tungah sihna hong thuak takpi ciangin, mihing hi ci-a a um lo mi tampi takin zong mihing taktak hi ci-in ah upna hong nei hi. Tua ahih manin ah aman a sihna hang tawh mihing ahihna hong bei-in, ahi zongin a sihna hang tawh a Pa le leitung mite, eite khat tawh khat ciat khat ciat tawh i kizopnate pen hong beimangsak loin hong kipsak, hong picingsak semsem hi. Bang hang hiam cih leh, a sih khit ciangin hong thokik ahih manin Pasian nuntakna tawh hong nungta in, thawhkikna hong neih ciangin ah, amah in a sihna hang tawh Pasian, a Pa Pasian le ei leitung mite tawh i kizopnate pen hong picingsak semsem a, ama hangin nuntakna a ngah ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa Jesu a sihna hangin, aman a nuntakna eite a ding piakna hangin eite in zong tawntung nuntakna a ngah thei ihi hi. Sih theih nawn lohna tawntung nuntakna a ngah thei ihi hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in ah Topa Jesu hong hilh ahi, a lawmte adingin a nuntakna piak ngam zah dongin itna i neih ding, i lawmte adingin i nuntakna piak ngam zah dongin itna i neih nadingin ah aman hong hilh in ah gamtatna tawh hong lak khin hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in zong i lawmte ading nuntakna piak ngam zah dongin itna, Pasian itna le midangte itnate i lah ding kisam a, amah i upna, ama i hong bawlsaksa lampi i zuih leh eite in zong i pumpi a sih hangin tawntung nuntakna thawhkikna a ngah dingte ihi hi cih zong hong phawksak hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in Topa Jesu i Pasian ahihna le mihing ahihnate phawkin, eite ading gimna hong thuaksaknate phawkin, hih ama i hong thuak gimna hangin ah eite in nopsakna a ngah i hihnate phawk in ah, eite khat ciat in zong ama hong bawlsaksa lampite a zui zote i zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.